Oktâbr ekisinden başlap Alina Temirkayeva hastahane yatağında buluna. Başta Saq rayonınıñ hastahanesinde acele ameliyattan keçti. Oktâbrniñ 21-inde ise qız çıqış reanimatsiya taqımı yardımınen Cumhuriy bala klinik hastahanesine yetkizildi. Mında bir ay koma vaziyetinde bulundı. İleride tedaviylenüvi içün Alinanı psihonevrologiya bölügine keçirdiler. Bu bölükniñ müdiri ayta, qızçıq şimdi de ağır, amma stabil alda buluna. U neyo sohranyon tsikl. Qızda uyanıq oturuv tsikli saqlanılıp qaldı. O, közlerini aça, betiniñ muskulaturasında areketler becere, diger funktsiyalarnı protezlerge keçirmek kerek. Bala zondnıñ yardımınen yaşay, nefes almaq içün oña traheostomik boruçıqnı keçireler. Bala mustaqil olaraq oturmay, başını tutıp olamay, betiniñ adalelerini duymay ve alışqanlıqları da yoq. Umumen, qıznıñ añlav keyfiyeti vegedativ alda olıp, qanaatlendirmeyici sayıla, çünki o, içtimaiy ceetten faal degildir. Hasta kemeride közlerini açıp qapata. Qıznıñ anası gece-kündüz onıñ yanında buluna. Liliya hanım aytqanına köre, tedaviylenüv bedava, amma paalı ilâclarnı ve diger ihtiyaclarnı aile öz parasına ala. Qızımıznıñ alı ağır, şimdi o bir şey añlamay, aytmay. Biz Allağa sığınıp, o tedaviylenir dep ümüt etemiz. Er kün qıznıñ tedaviylenüvini alıp barğan ekim hastanı baqa. Ekimlerniñ sözlerine köre, ruhtan tüşmemek kerek, qız nasıl alda olsa bile, anasınıñ sevgisine muhtac, deyler. Bu, eñ esası. U nas est. Biz optimistik tahminlerni beremiz. Eger biz bu tedaviylenüvden keçsek, bala özüni yahşı duyıp başlar. Aslında, bu kibi yaralı hastalar çoq müddetli tedaviylenüvde ve ana-babası yanında olğanına muhtac. Alinanıñ anası ayta ki, aile tedaviylenüvni bu derecede qaldırmağa istemey, onıñ içün qoranta başı federal ekimlerge muracaat etmege planlaştıra. Naş papa planiruet. Babamız Moskvağa barıp, anda ekimlerden konsultatsiya almağa istey, belki alimlernen bağğa çıqıp olur. Yardımğa pek ümüt besleymiz ve men ayrı teşekkürlerni bizge endi yardım etkenlerge bildirmege isteyim. Çoq açıq göñülli insanlar bizge belâmızda yardım ettiler ve eger imkân olsa, yardımnıñ er şekiline memnün olurmız. Yardım qolunı episi istekliler uzata bileler. Maliyeviy ceetten yardım köstermek içün qıznıñ anasınıñ esap nomerasını beremiz. Temirkayeva Lilâ Asanovna, Fatime Seytmamut, Ayşe Şulakova, İbraim Ganiyev, Millet içün.